¿Qué tal tamos, collacios y collacies? Bueno, nesti programa de Alma de Lloca vamos facer lo siguiente, y ye el retu de los polis. ¿Qué ye esto? Bueno, va haber una voz en off que naide conoz, ¿eh, Bertucu? No, no sé quién ye esi. Y yo tengo que, va contanos una historia, esa voz en off, y yo tengo que poner soníu. Entós, con todo esto que yo tengo aquí, se me vaya ocurriendo y tal. Entós, pues entamamos. ¿Qué vos paez? Yera una guapa mañana. No empezamos bien. Namás levanté, abrí la ventana y los paxarinos cantaben allegremente. Subí nel coche, arranqué y colé al trabayu mientres sonaba na radio el mio cantar favoritu. ¿Qué cantar ye esi? Ye mui modernu, ye música gregoriana fusioná. Sí, claro. De sópitu, el tiempu cambió dafechu y entamé a sentir truenos mui fuertes. Púsose a llover mui fuerte. Y la radio entamó a facer interferencies. No, no, no. Al mio llau pasó mui rápido una ambulancia. Joder, macho. Neno, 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 neno. Y la so sirena dióme un sustu. Tan grande foi'l sustu que di un frenazu en coche y sentí una esplosión mui grande. Tenía pinchada la rueda. Baxé del coche pisando tou aquel barru y intenté cambiar la rueda. Pero los truenos y la lluvia nun cesaben. De repente, de lloñe, sentí ruíu como d'un caballu trotar. Taba más cerca, más cerca, cada vez más cerca. Pero cuando quixi dame cuenta, volvió a dir lloñe. Más lloñe. Cada vez más lloñe. Pegué un xiblíu bien fuerte. Y la muyer que diba nel caballu vióme y tornó. Y otra vuelta el caballu taba más cerca. Más cerca. Cada vez más cerca. Hasta que paró xusto delante de mí. Coló otra vegada y volvió otra vegada. Aquella bona muyer ayudóme a cambiar la rueda y pude dir al trabayu. Foi tan simpática que dempués fuimos a beber unos zumos a un bar, a comer unes hamburgueses bien cruxentes y a dar una vuelta en caballo. Ay, sí. Y asina nació la nuesa amistá, cantando otra vuelta la nuesa canción favorita. La, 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 lo. Lo, la, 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 lo. Lo, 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 lo. Yes. Who's hungry? Bueno, espero que vos prestase pela vida. Bueno, pela vida no, pola vida. Nun sé hablar. Repetimos. Repetimos. Bueno, chicos y chiques, no, ¿pero qué digo? ¿Qué me pasa? Bueno, collacios y collacies. Hasta aquí el vídeo de güei. Espero que vos prestase pela vida. Pela vida, pero ¿por qué digo esto? No sé hablar. Toma 13, acción. Bueno, collacios y collacies, espero que vos prestase pola vida. Y hasta aquí este programa d'Almediloca. Vémonos. Mierda, me cargué el cuenco, lo siento un montón.